Antoś, zapowiadaj. Kwiatek rośnie na dworze, kapie deszczyk z nieba i drugi kwiatek kwitnie. I kocham cię. Jestem gotowy, żeby przytulić tatusia. No i piosenka. Za rączkę. Tata jest potrzebny, żeby przywilgłość. Tata jest potrzebny, Na spacer. pójść. Tata jest potrzebny, a ja kocham go. I książkę Opowiada o przyklejce. Tata, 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 potrzebny bardzo jest. Kiedy spotkam on uratuje mnie. Głośno. Bo tata, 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 potrzebny bardzo jest. Kiedy spotkam go, to on uratuje mnie. Jutro wrócę.